Janganlah jadi orang yang kelima. Peue kelima nyan hom. Mam nyoe ureueng keu lhèe, laén cerita tu, nyoe ureueng keu lhèe. Kana dua, bèk rhot, bèk na lé ureueng keu lhèe. Teutap ureueng keu lhèe peukaru ureueng keudua. Maka rumoh tangga karu gara-gara na ureueng pihak nyang ketiga. Ma pihak ketiga nyan peue na teupeu lé. Ha, nyoe berarti wala takun khamisan, dan janganlah kamu jadi orang yang kelima. Peue kelima nyan hana teupeu lé. Ha, karena pakon hana peugah Nabi, nyoe limong keu nyoe berarti. Sa, dua, lhèe, tok peuet ada. Yang pertama orang alim, yang kedua orang ta'aliman, yang kelhèe orang sami'an, yang keempat orang qu'udan, ureueng duek. Karena ka geupeugah Nabi, yang kelima pun hana geupeugah Nabi tau ya. Ha, hana teupeu dia. Ha. Nyan ka, malam nyoe tamong tanyoe kepada pasal pada menyatakan segala makruh yang di dalam sembahyang. Segala yang makruh dikerjakan dalam sembahyang. Geutanyoe peureulèe tateupeue nyoe supaya menghasilkan pahala sembahyang. Sebab ketika makruh hana menghasilkan pahala sembahyang. Ah, mana tak ada bagi dua roh yo. Dari mana tu? Lemah guru. Ya, apa ada adun mulai. Mahal agak nak aja ya. Ah, hi pak kecil lah deh. Hi pak kecil masjid. Ya, masjid. Calon kecil tentang dia. Boleh. Boleh ada pak kecil boleh. Yang dia, okey, acara rumah. Yang ni ya, memang beres lah nyoe. Ya, masya Allah. Pak Jai lagak juk tugas ke arah piring. Nyan gaya pikir ya. Pak Jai lagak juk tugas arah piring itu. Ha, hai cit, cit kana bajèe dong. Bajèe tan rhah piring mantong. Bajèe tan teuputar, rhah cit piring. Ha. Nyan ka. Berarti yang pertama inoe makruh dalam sembahyang, yang pertama berpaling dalam sembahyang dengan muka. Berarti berpaling ke kiri dan ke kanan dengan muka. Berarti apabila berpaling ke kanan tengah sembahyang, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Pita ureueng. Nyoe berarti makruh dalam solat kita tidak diberikan pahala. Solat kita tidak diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sebab hana khusyuk inan. Mata pegang bak tenteng tu. Pita ya. Kalau jadi CCTV. Bum, bum, dah. Aju kena mata ya. Ha, nyoe berarti yang paling peugah, nyang berarti hana pahala tanyoe apabila berpaling muka kita ke kiri dan ke kanan. Hana pahala. Ha, tapi nak na pahala, peugah kitab deh, ya kan? Jadi buet likot banyak, ya kan? Tunduk bacut mata kita bak tempat sujud. Tunduk bacut. Maka mata kita bak tempat sujud. Bèk mata bak tempat sujud, hana tunduk-tunduk. Ha. Itu bisa jadi tu. Hana tunduk, tapi mata bak tempat sujud cit dia lagi hi. Ha, berarti tunduk bacut. Ha. Jadi sederhana mantong. Ha, nyoe lagèe nyoe berarti terpaksa tu. Kalau tempat sujud terpaksa lagèe nyoe. Berarti tunduk, sunat tunduk bacut. Ha, berarti untuk menghasilkan, apa peugah, pahala sunat. Ha, karena gerakan ini sunat menundukkan sedikit mata dengan pandangan kita tertuju kepada tempat sujud. Ha. Tempat duduk licin. Pun na bateue tanyoe kalau ngon ulôn nyan hana bateue. Ha, keu lé lagèe dia. Ha. Maka na seumayang Allahu Akbar. Baca ujong kalau tegak dia. Dah laén kena. Bak masjid tu. Bak masjid tu mana kala. Ai lo kala kena. Ha, awak nyoe na cit pahana. Nyan ka. Nah, berarti berpaling muka kita dalam sembahyang. Ah, nyan berarti makruh dalam sembahyang. Ka. Yang kedua, wiswas syaitan. Wih-wih. Waswas. Ini apa waswas ni? Wiswas. Ragu-ragu. Ragu-ragu. Ha, Allahu Akbar. Napa ni dong mana ni? Ha. Udah ka keumeung rukuk. Allah rukuk pun na baca Fatihah. Ya, ketika rukuk. Pek na pun lagi ya. Na cit, teuma na cit berarti hana kuat lah berarti. Na cit, ya. Na, boleh peugah. Ha, jadi, nyan berarti wiswas. Nyan contoh wiswas. Artinya, datang keraguan dalam hati kita. Ha, berarti ketika tanyoe datang keraguan, berarti itu wiswas dalam hati kita. Ha, teupiké keunoe, teupiké keudeh, teuingat keunoe, teuingat keudeh. Tanyoe badan lam seumayang, até ureueng laén. Keuneuk teungoh rukuk, teuingat na baca bunoe. Ya kan? Teungoh ka rakaat keudua, teuingat rakaat pertama. Ya kan? Lam rakaat pertama, teuingat keunoe. Macam-macam tanyoe pakon, kadang lalé ngon peue laén. Hana fokus kepada sembahyang. Lagèe tanyoe, nyoe, ya kan, leubeh afdal, ya kan, fokus, ya. Mana fokus nyoe, iban, khusyuk, ya. Lam seumayang cit saboh buet nyang na, yaitu seumayang. Bèk na buet dua hal nyang saboh teuh. Ha. Bèk jipiké keu buet nyang laén. Tanyoe lam seumayang na cerita lom nyoe kujadai paih lom tu. Bunoe na janji bunoe paih di bak warong. Bak gudang. Bak gudang. Ha, nyan berarti bèk na nyang laén berarti. Selain daripada kita menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Ha, ini dia kiban makna ini. Tarkul ghair li ajlil amal. Meninggalkan tarkul ghair, meninggalkan yang lain, ya kan? Hanya memfokuskan pada satu pekerjaan yang sedang dia hadapi. Li ajlil amal, bagi satu pekerjaan. Nah, tarkul ghair, tinggalkan yang lain bagi satu pekerjaan. Li ajlil amal, bagi saboh pekerjaan. Nyoe na lam saboh buet dua boh pekerjaan, nyoe berarti hana fokus tadi. Ha, jadi nyoe jak di gula, di gula bukan hana fokus bak dayah. Ai, aneuk tantri jak beuet pih na, bak dayah pih na, nyan meucawa ya. Ai, ya kan? Ha, keujeuet dayah salafi nyoe jak beuet piôh Sigula, nyoe jak Sigula piôh beuet. Ai, contoh Serambi Aceh. Geupeugah lé Abu, ka hana Sigula jeuet. Nyoe jak Sigula piôh jeuet beuet inoe. Nyoe keumeung beuet inoe piôh Sigula. Piléh keunoe ka jeuet Sigula. Lagèe geupeugah. Nyan berarti nyang paléng peugah, boleh sekolah, tapi tidak diambil dua-duanya. Hana mampu tadi. Nah. Nyan ka. Nah, berarti nyan makruh dalam sembah. Yang pertama berpaling, yang kedua tadi wiswas syaitan. Ha? Ha, nyan lagi. Dan demikian lagi makruh, ya, mengantarkan tangan pada mulut, melainkan karena hajat seperti sebab menguap. Nyan jeuet. Ya, dengan Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Nyan jeuet ah. Tiga jukeh ya, kan? Menghantarkan, hana hajat, hana peureulèe. Teungoh seumayang, Pak. Tapi gumi. Ah, na tangguh lah itu. Ya kan? Nyan makruh nyan lam seumayang. Hana hajat, hana peureulèe. Kecuali na menguap, nyan ka peureulèe. Nyan selain menguap, miseue. Berarti itu. Kan, kadang-kadang ie seumayang nyang na peugah ureueng deungon lé tamong lam babah, beutôi jih, lumpoe ie seumayang. Hana peue. Karena hajat beutôi kan? Bèk. Tampo bacut dah, hana peue. Ha. Hana peue. Kadang-kadang kan kena ie seumayang tu, kadang-kadang roh. Ah, takot ijih beutôi kan? Masbuk maksudnya, masbuk. Kamu garak-garak deh, bak taplueng-plueng tu, mantong ie seumayang muka. Ataupun lalè teupiké keu ie nyoe, tampo tiga nyoe, hana peue. Lalè teupiké keu ie nyan nyoe, kan? Ie binéh babah nyoe. Ataupun akhé nan lah. Nyoe pinah ju waktu nyan untuk sekedar, ha, nyan hajat. Ha, untuk menghadirkan khusyuk geutanyoe. Bèk terganggu dengan satu titik air. Ukuran hajat tu, ukuran pinah macam bèk trép dah. Ukuran pinah ngon aja. Ha, nyan berarti boleh kalau begitu. Ha, tapi meunyoe hana hajat, itu makruh. Ha, jak ba jaroe keunoe. Ha, dia pulau ki timu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kan tengok sembahyang ya. Ha, nyan berarti hana hajat nyan berarti. Hana peureulèe. Itu makruh berarti. Tapi meunyoe hajat hana peue pinah, peue na peue pinah, terganggu, idong jamok inoe, peue idong lalat inoe, ha? Ha, peugah dengan idong lalat bacut, hana peue. Nah, karena itu nyan supaya menghadirkan khusyuk kita. Hana bèk terganggu tanyoe. Nyan ka. Nah. Dan makruh lagi berdiri dengan sebelah kaki. Dong siblah aki. Cek. Oh, kok jadi dong siblah aki, bang? Ha, lagèe nyoe. Allahu Akbar. Dong siblah aki nyoe kan, dong. Siblah, ha? Ha, nyan berarti berdiri sebelah kaki, ha, nyan berarti Halo, Mister. Iwan. Nyan berdiri sebelah kaki, nyan berarti makruh dalam sembahyang. Ha, maka nyoe perlu tanyoe perhatikan. Na undang lagi, na. Nah. Peue na sengaja nyan, sengaja hana sengaja, nyan berarti hanjeuet. Alhamdulillah, katok deku, deku. Nah, nyan, nah, jok keuseumpatan dia, nyan trép that tu. Na kamoe tanyong tu. Ada muka dua. Nah, bosan cit tanyong deungoe mantong. Jadi, dengan tanyong teumanyong nyoe, berarti mengusir kebosanan tanyoe. Ha, jeuet tanyong dua apa. Tak penting teumanyong nyan. Yang pertama, teumanyong dia memang hana muphom. Ka peureulèe tanyong makna ileumèe. Yang kedua, ka muphom. Tapi tanyong nyan kon keudroe tanyoe. Peureulèe keu ngon tanyoe. Meutapeurunoe ngon tanyoe tu gantah tanyoe. Maka tapeudeungoe bak ngon tanyoe meulalu tanyoe teumanyong. Nyan nyang keudua. Ha? Ha, nyang keulhèe cit peureulèe keudroe tanyoe. Muphom ka muphom, tapi peureulèe peukuat lom deh. Ha, maka tanyoe cit lah walaupun ka muphom, untuk leubeh kuat peusahé, nyan berarti penting cit teumanyong nyan. Ha, maka pat mantong tadong jeuet teumanyong nyan. Bak nyang pertama nyan jeuet bunoe, bak nyang keudua jeuet, bak nyang keulhèe pih jeuet nyan. Ha, penting teumanyong nyan. Bak geupeuet pulai. Bak geupeuet cara teumanyong, hana tak lom jeuet. Ah, na masalah nyang mono pandai teuma, kan? Ha. Masalah ini. Masalah ini ke? Ya. Na ureueng nyang berpaham bak saboh ayat nyang geupeugah hangkeum Allah nyan di aras. Kan? Jadi, geucok geupaham ureueng Allah nyan bersemayam di aras. Sedangkan nyang setahu ulôn kan, hakikat tanyoe kan hana tapeugah Allah nyan. Hanjeuet. Tapi meunyoe seandai na tapeugah nyan, kiban akidah nyang sesat. Sesat nyan, nyan paham Mu'tazilah. Pemahaman mereka, berarti nyan ka saban tapeugah Allah itu bertempat. Pat tempatnya di aras. Padahal ka tulak deh. "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Nah, tiada serupa, laisa kamitslihi, tiada seumpama, kamitslihi syai'un, sesuatu kan mandum hana. Hana serupa Allah Ta'ala, laisa kamitslihi syai'un, dengan sesuatu apapun. Hana. Nyoe tapeugah Allah Ta'ala tiduek bak aras, berarti na keuteumpat aras. Berarti ka sama ngon tanyoe. Maka tertulaklah dengan mukhalafatul hawa. Nan tertulak pendapat-pendapat nyan melalui mukhalafatul lil hawadis. Bersalahan Allah Ta'ala itu bagi segala yang baru. Nan tertulak. Nah, maka hana takheun Allah Ta'ala itu iza stawa alal arsy. Nyan na ayat Al-Quran nyan. Ya. Iza stawa alal arsy, nyan na ayat nyan. Kan? Ha, Allah bersemayam di aras. Nyan payah takalon lom lé. Kalon tafsir lé, pakriban tafsir ayat asbabun nuzul. Kan? Peue sabab itron ayat iza stawa alal arsy nyan. Nyan payah takalon lom lé. Payah tabuka tafsir. Tafsir Sawi, tafsir Jalalain, tafsir Khazin, ataupun tafsir Ibnu Katsir. Ha, nyan payah takalon tafsir lom lé. Meunyoe iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, hana peugah. Hana peugah nyan. Ka klaim sesat nyan. Sesat nyan. Ha. Maka apabila tanyoe tapeugah Allah Ta'ala bertempat, maka sungguh tertolak dengan mukhalafatul hawa. Allah Ta'ala itu tidak serupa dengan yang baharu. Tanyoe kan baharu nyoe tabiat makhluk. Makhluk berhajat kepada Nyoe inan keuh lahé bak iftiqar ngon istighna. Istighna nyan Allah hana, kan, hana peureulée keu tanyoe, iftiqar tanyoe nyang peureulée keu Allah. Inan keuh lahé surah istighna Allah Taala dan iftiqarnya Allah Taala. Ha. Nyan lagi kan? Nafsi taboh tu nyang pemahaman jih. Mungkin nyang tapeugah bunoe, meunyoe nyan cit ka tapeugah. Meunyoe ka tapeugah bunoe, cit ka tapeugah nyan bahwa nyan iktikad susah. Iktikad susah meunyoe tapeugah Allah Taala nyan bersemayam di atas, di tempat. Kan taboh masalah nyang tapeugah bunoe, peue boh mazhab nyan. Nyan memang salah taboh mantong hana tacok. Kiban cit. Halo, assalamualaikum, Bang. Tanyoe diklaim sesat, mungkin diklaim. Lagi ada majlis ni, Bang, bentar. Hana tapeugah salah taboh mazhab. Tapeugah laju. Hana pakai mazhab, tanyoe berpedoman bak Al-Quran dan Al-Hadis. Bagaimana etikanya, bukan tetap je. Hanjeuet lagi nyan, tanyoe harus bermazhab. Makna mazhab istilah mantong. Makna bermazhab nyan meugurée. Soe meugurée tanyoe Imam Syafi'i. Soe gurée tanyoe Imam Hambali. Soe gurée tanyoe Imam Hanafi. Ya kan? Soe meugurée tanyoe Imam Maliki. Peuet boh gurée nyang ka kui nyang beutôi. Tanyoe rot mazhab Syafi'i, soe gurée rayeuk tanyoe Imam Syafi'i. Mazhab nyan nan. Lagée peugah zikir maulud, nan mantong, ka tiep peureuben nan. Hakikatnya Samadiyah nyan. Nah, kan? Hakikatnya itu Samadiyah tiep peureuben nyan. Ha? Maulud nyan hakikat jih dia bersalawat kepada, bersalawat geuyue. Wajib kita bersalawat kepada baginda Rasul. Ma geuboh nan maulid. Meunyoe seandai jih memang na iktikad geupeugah droe geupulang droe bak Al-Quran dan hadis. Hanjeuet, hana meugurée berarti. Berarti tatinggai gurée. Meunyoe mendustai nyan berarti iman mendustai gurée nyang peuet dan bunoe. Hantah cit iktikad. Hantah tak iktikad lagi tadi. Bukan iktikad tanyoe dikit sesat, ha. Kira sesat cit. Dari kira sesat. Sesat. Karena hana umat bak gurée. Hana umat bak gurée. Hana gurée, berarti setan lah gurée. So, man la syaikha lahu, nyan Nabi nyang peugah keudroe. Man la syaikha lahu, fa syaitanu syaikhuhu. Salam. Iyo, Nek. Ah, Nek. Oh, hati kamoe, beudeungoe kamoe. Udah, ayah ni keluar dah, dia hati mengkenuri. Alhamdulillah, na rezeki, Nek. Memang cit, Nek. Nek muda lah nyoe. Kon, nampak tu. Oh, mah na mungkin lagi ada jak, Nek. Kiban hadis Nabi nyan tu? Man la syaikha lahu, fa syaitanu syaikhuhu. Barang siapa yang tidak ada guru, maka syaitanlah menjadi gurunya. Sesat berarti. Meunyoe syaitan jadi guru, kan sesat berarti. Maka kita wajib berguru. Guru besar kita mazhab Syafi'i. Syafi'i, Imam Syafi'i. Maliki berarti guru besarnya Imam Maliki. Guru besar mereka Hambali berarti guru besar mereka itu Hambali. Peugah mazhab nyan istilah mantong. Hakikatnya kita itu berguru. Peugah mantong mazhab nyan. Lagée peugah maulud bunoe, peugah mantong maulud. Hakikatnya itu bersalawat kepada baginda Rasul. Toh peugah bid'ah bersalawat. Nyan iboh na mantong maulid nyan. Karena icok keu judul. Hakikatnya kita bersalah. Nah, ureueng teulaweuet nyoe gurah. Nabi, Nabi. Nabi Mo, Nabi Mo, Bimo. Nabi Muhammad. EU. Nabi EU, Nabi ka. Ilewat ke rumah Nabi EU juga ini. Padahai Nabi EU langét. Ya? Beudoh hai boh, beudoh hai boh. Hai beudoh hai boh até. Tengok, lagi bah habéh-habéh, itu bak ureueng jih berarti. Ya laén tu. Ayah najak nyan. Kamoe najak nyan. Peugah kamoe. Malah dosa dah. Ha, geutanyoe na cit. Nabi Muhammad, nabiku, nabi. Oh ya, belum iku nabi. Wahai nabiku, bèk nabiku. Nabi nyang kayak tu, bèk nabi. Ha, jadi nyang paleng peugah, nan mantong maulid, hakikatnya itu bersalawat. Bersalawat itu wajib, hana istilah bid'ah nyan. Mungkin nyang peugah bid'ah nyan sesat pasti nyan. Sesat, salah iktikad nyan. Ha. Maka maulid itu wajib maulidnya. Maulid nyan judul mantong maulid. Tapi hakikatnya semuanya rata masjid itu bersalawat. Peugah bunoe nyan pun ngat seumangat ureueng seulawat. Ujoe pakat u gampông undang keunoe. Kamoe hana buet bunoe, item jak ai keunoe. Ya, wajéb nyan, ha? Ngon hase nyang laén, nyan juga wajéb. Peuhase nyang wajéb nyan juga nyang wajéb. Ha, lagèe nyan. Maka khanuri lah nyang ngat mangat geuh meulike, gara-gara na khanuri nyan. Ha? Ujoe-ujoe sigoe nyoe undang meulike gampông di. Limong gampông, ha, ha, bèk khanuri. Teungoh undang lah, itu jak buat. Ha, itu jak hana khanuri pula. Alasan na ho meujak. Na ho meujak. Cerita khanuri. Hai lagèe nyan lah tapeugah. Nah, makanya motivasi khanuri nyan, nyan juga baik nyan mati. Gara-gara tanyoe meukhanuri, item jak gob meuteulaweuet keu Nabi. Nah, nyan lagèe nyan. Berarti hana istilah bid'ah maulid, nah, maulid Nabi. Karena cit dianjurkan bersalawat kepada Nabi. Dianjurkan, wajib kita bersalawat kepada baginda Rasul. Nah. Nah, lagèe nyan berarti. Maka wajib kita berguru. Istilah mantong nyan mazhab. Kalau dia wajib berguru. Istilah mantong nyan maulid. Istilah mantong nyan ban nyoe ratib peureubèe lahé. Hakikatnya itu sama di Madiyah. Maka hana masalah jeuet nyan. Nah. Kita Madiyah ya. Ya kan? Mak geupenan, geupeujeuet bacut. Ya kan? Ngat jeuet bermasyarakat. Istilah jih. Ya, ratib 1000. Ya. Ratib 1000 tu. Nah. Sama mertua lom. Cuma es apa? Nyang laén nyan peue lom? Peue beuna? Ya, dan malam lata Malaya nunggu. Oh, tadi. Dah. Bala wa ana zalika minasy syahidin, ah. Atau ala zalika minasy syahidin. Qalu bala syahidna. Ana. Ana, ana ya. Nyang keu malam nyan teupeugah batil sembahyang tu. Man ka lheueh teukalon berarti na lam kitab nyan na geutuléh lam bak nomor 210. 210. Gara-gara laju. Halaman 210. Baru baca. Dah tadi. Nyang apa? Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Tatkala membaca ayat, ha? Rahmat, ha? Ha, seperti, dengar nak, dengar. Ha, inna rahmatallahu qaribun minal muhsinin. Dan sunat, ya kan? Ha, qaulu berkata lom, memohonkan, ya kan? Berlindung daripada azab dengan membaca, aqa, Rabbi u'izni min azabika. Tatkala membaca ayat azab seperti, ya kan? Nah, pulang. Dan demikian lagi sunat membaca tasbih dengan umpama Subhana Rabbiyal Azimi tatkala membaca ayat, ya, tasbih seperti Fasabbih bismi rabbikal azim. Ha, dan sunat tatkala membaca akhir surat Wattini, Wazaituni, wa Turi Sinina, wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu biahkamil hakimin. Nah, ya. Nyang paleng peugah. Ya kan? Alaisallahu biahkamil hakimin. Nah, inoe peugah dan akhir surat Al-Qiyamah membaca bala wa ana ala dzalika minasy syahidin. Nyan hana hubungan. Hana hubungan ngon nyan. Idéh nyang hanjeuet kon duek nabi mantong han geubi meuteulaweuet, kon nyan peusoalan. Peutrok nabi nyang laén, nyan masalah laén, laén jih tu. Jih nyan cit na nyang itamong lam bagian seumayang. Na nyang hana itamong seumayang. Hana hubungan nyan. Berarti nyan cit jeuet nyan. Nyang berarti nyang jeuet masalah bak mungkin sabbihisma nyan. Alaihimassalatu wassalam. Alaihimassalatu wassalam. Nyan mantong. Sebab geutuléh nan, dub Nabi nyang rayeuk mantong Nabi Muhammad.